Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. At ako kada kayo, iti grasya na puting Jesucristo, ken tayo ti Diyos nga matayo, ken ti panakairang ti Espiritu Santo. Hasta naman kenta. Kakabsat na danot tayo manen, iti siyam nga parbangon, kas panagnobena, ken panagsagsagana tayo, iti dadating na Jesus, silubong tayo, ken kastapay met kinapos Santa Maria. Iti tayo mo na kaparbangon kakabsat, awisen na tayo man na Jesus, tin tayo panamati ken kuana, babaen kadag iti aramid na na Diyosan. Iti tayo ti pengal daw, ti Misa de Gallo, ket isumet kakabsat iti aldaw, para kadag itagtutubo, tentero a Pilipinas. Dawatet tayo nga rod kakabsat, itagturtuloy nga rektada, tapnog balinda na pudno ag serbi iti Apo. Tapno garud may kariti makipagrambak, iti tayo kinadaeng nga padaya. Bigbigen tayo manibas basol tayo, ket si papakumbaba tayo nga dumawat ti kaasi, ken pamakawan ti Apo. Si papakumbaba tayo agkuna, agkonpesara iti Diyos ama nakabalin amin, ken kada kayo may kakasay, kasya nakabasula, iti panunot sa umagamit ken diway ko. Basol ko, isumang pagpakasi ang Santa Maria ng dahil kadermin. Kadahiyanin ang Miles ken sa Santos. Ken kada kayo may kakasay, kay kakasir ako maati ako kayo Diyos. Kasya na tayo kumati man nakabali na Diyos, ket kalpasan iti panakapakawan ni basbasol tayo, ipanatay ti biyag ngagnanayon. Amen.
ti Diyos, babayan ti panagkanta tayo, iti gloria ti Diyos, ti kakatuan.